Аварире пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнмалли пӗтӗм тӗнчери кун иртрӗ. Ҫак ятпа Чӑваш Енре эрне тӑршшӗпех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ пулчӗ. Сӑмахран, 65-мӗш шкулта вӗренекенсем водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсене хутран ӑсталанӑ пирӗштисене парнелерӗҫ. Ҫӗнӗ хула микрорайонти 65-мӗш шкулта вӗренекенсемпе тӑтӑшах ҫул-йӗр правилисемпе паллаштаракан тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнче ҫамрӑк инспекторсен ушкӑнӗ те пур. Хальхинче хастарсем аварисенче пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнмалли куна халалланӑ «Ангел в дорогу» акцие хутшӑнчӗҫ. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсем хутсенчен пирӗштисем ӑсталарӗҫ. Вӗсене сӑрласа илемлетсе водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем валли сӗнӳсем ҫырчӗҫ. Парнесене ачасем аслисене ҫул-йӗр инспекторӗсемпе пӗрле пачӗҫ. Ҫакӑн пек акцисем вӗренекенсемшӗн те, водительсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ пулнине ашшӗ-амӑшӗ те ҫирӗплетет. Мана 65-мӗш шкулта вӗренекен ачасем пирӗшти парнелерӗҫ. Ҫакӑн пек акци пире, аслӑ ҫынсене, ҫул-йӗр правилисене яланах асра тытма вӗрентеҫҫӗ. Ҫак пирӗштисене тунӑ чух ачасем правилӑсене ас илнӗ. Ҫакӑн пек акцисем, ман шутпала, кашни ҫул тусан пит аван. Ачасем ҫул урлӑ каҫнӑ чухне тимлӗхе ҫухатаҫҫӗ. Водительсем те хӑш-пӗр чухне ҫул ҫинче тимлӗхе ҫухатма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек акцисем питӗ кирлӗ. Кашни кунах ҫулсем ҫинче тӗрлӗ инкек пулать. Вӗсенче водительсем те, пассажирсем те, ҫуран ҫӳрекенсем те шар кураҫҫӗ. Сӑлтавӗ тӗрлӗрен: пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыни, тимлӗхе ҫухатни, ӳсӗрле руль умне ларни тата ытти те. Ҫапла кӑҫал кӑна Шупашкарти аварисенче 11 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсенчен улттӑшӗ ҫул урлӑ каҫнӑ, тӑваттӑшӗ руль умӗнче пулнӑ, пӗри пассажир. Республикӑри ҫулсем ҫинче те инкексем тӑтӑшах сиксе тухаҫҫӗ. Кӑтартусем савӑнтармаҫҫӗ. Аварисенче пурнӑҫран уйрӑлнисен шучӗ пысӑк. Инспекторсем водительсене те, ҫуран ҫӳрекенсене те ҫул-йӗр правилисене яланах асра тытма, асӑрхануллӑ пулма калаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ашшӗ-амӑшӗн те ачисене мӗн пӗчӗкрен тимлӗхе вӗрентмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.